Na twĩtana maũvoo asu nĩ kana mũtongoi ũmwe na ũla wĩna mea ma kwĩtya kĩvĩla kya MCA nthĩnĩ wa wadi ya Mũthwani nĩ kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ, Bwana Stanislas Mbaloka nĩwavikĩĩa na kwasya kana nĩũendee na kũtetheesya ene nthĩ na syĩndũ sya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona ta sanitizer o vamwe na mask. O kavindanĩ kau, Bwana Mbaloka nĩwaumya wĩtano kwa atongoi ala anene nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba mavikĩe na kwonany'a ngelekany'o nzeo na maivikĩa na kwĩthĩwa na ngwatanĩo nĩ kenda ene nthĩ methĩwe nĩmatetheka. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mheshimiwa Mbaluka, MCA ũla ũkĩte Mũthwani Ward 2022. Nĩenda ũmũkethya ũndũ wa sikũkũ ya ũnĩ ya Madaraka Day. Na ndiasya kana tũendee nesa kũya Mũthwani, no tũendee kũkita na corona, na nĩtũendee na ũnengana masks kwa ana bodaboda, amama ma ala matesaa mboka, na andũ onthe ma Mũthwani. Ĩngĩ nĩtũendee na ũmanenga lĩu, na nĩngũthuthya ala monthe mekw'a me avinyĩĩku, nũndũ no nĩnenganĩte namba yakwa ya simũ, no mũngũnĩe simũ. Etha ndwĩ na lĩu, tũkatetheanĩsya ũkakwata o lĩu. Etha ndwĩ mũvinyĩĩe kĩmaisa, tũmanye ũndũ tũkũtetheesya. Kĩla kĩngĩ nĩ tũatĩĩe myamũlo ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ nũndũ wa kũkita corona, kũthamba moko, kũsanitize, kũ keep distance. Na tweeka ũu twĩtha tũendee nesa. Na nĩngũtũngĩa mũvea silikalĩ wa Masakũ, nũndũ no maendee na ũkwatĩanĩa na ene nthĩ ma Mũthwani, o kũmanenga sanitizer, o kũmathuthya kũthamba moko na kũ keep distance. Na kwoou tũendeea na ũthũkũma vamwe, kana wĩthĩe nĩtwokitana na ũwau ũũ ũla wĩthĩĩtwe wĩkw'o. Kĩla kĩngĩ nĩngwenda kwasya kana andũ ma Mũthwani, nĩngwĩtha nditembea next week, kwambĩĩa wa katatũ, wa kana, na wa thanthatũ. Nĩtũũthi ngalĩko sya Mũthwani, Ndovoinĩ, Joska, Kamulu, Katani, twĩmanenga sanitizer na lĩu, na o mavata ala angĩ mekwĩtha mevo mekũinka, nĩtũkwĩka alĩ, twĩsyaanĩa nguluvu ila mbinyĩĩe, alemavu, andũ ala matetonya, nĩtũkwĩtha tũimatetheesya kũmanenga lĩu. Kwoou nĩtũkwĩtha tũitangaasa, tũkamũtavasya ĩla tũkũka. Kwoou mwĩthe mwĩ tiarĩ, mũtweteele na timu yakwa. Kĩla kĩngĩ nĩngwenda ũkũlya Mheshimiwa Makau, MP, Mavoko sub county. Nĩtũnaneenete ngewa ya kũtetheesya andũ lĩu na mask na sanitizers, na akambĩa nũkũka. Rĩu kũla kũngĩ nũndũ nũnenganie, asisye na oke Mũthwani, tũnengane, especially Kĩthũngũri, Katani, Joska, na kĩla vandũ wĩthĩe tweka ata, andũ matetheka. Na nũndũ mheshimiwa nĩ mũndũ wĩthukĩĩsya andũ Makau, nĩngũkũlya kwa ndaĩa, ũke tũtetheesye andũ maitũ, nũndũ no metũkũnĩa kula 2022. Kĩla kĩngĩ nĩngũneenea siasa sya Ũkambanĩ. Nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna ngusanĩsyo katĩkatĩ ya Kalonzo na Mheshimiwa Mũthama. Nĩngũmũkũlya mũtũngĩanĩe mbaĩ, nũndũ yu vala vivikĩte, kĩla andũ makusĩtye ngalĩ ĩla ya kwoo. Nĩtwenda twone vena ngwatanĩo, nũndũ na kũũ nthĩ nakw'o twenda kwĩ ngwatanĩo, ĩkana tũikethe na wasyo ta mbaĩ. Kwoou nĩngũmũkũlya kaũ ũsu ũendee wambe ũngama, na mwĩtwony'a nzĩa ĩla yaĩlĩte, nũndũ Ngai atũkĩlĩtye na kĩtumi, na amũnengete kũtũtongoesya kana mũtwony'e nzĩa.